Барлықтарыңызға сәлем. Бізде тағы да бір қазір отзыв болады. Қазір мінекей отзыв айтады. Саламатсыздар ма? Мхм. Мен ауырып дабене болып кейін инсульт болған адаммын. 28-ші август алдым ба? Августта алған жан. Қазір бір ай болған жоқ. Қазір Құдайға шүкір. Өзім жүріп атырмын. Самостоятельно жүріп атырмын. Рахмет мына Жапонияның дәрісіне. Айтарым сөз басқа дүние не айтады? Өзім жүріп өзім қорып отырмын. Жасыңыз нешеде? 63-темін. 63. Қай жердікісіз? Қай жердің? Мен Елтайда тұрамын. Елтайда. Аха. Қандай өнім ішіп атсыз? А, Б. Кардиомарин. Спирулина дейді ме? Иә, иә. Бәрін алып іштім. Бұрын жетектеп жүретін едім мені. Қазір өзім жүремін. Жақсы. Өз аяғыммен жүріп жатырмын. Оған қуанамын. Давлениеңіз қаншаға дейін көтерілуші еді? Давление 180-190 деді ғой. Қазір төмен түсті, нормально. Жақсы болды, иә? Құдайға шүкір. Енді дәріні ішіп, мына кәдімгі бұрынғы дәріні ішіп, асыранда ұрып кетіп едім. Қазір дәрілерді ішкенді қойдым. Ішпеймін. Мынаны ішіп алатын болады ғой маған. Жақсы, ем болсын. Әумин, рахмет.